Theodór, frábær leikur hjá þér, mikilvægur sigur hjá Vestmanningum og annars settið klárt. Já, já, þetta var hérna, nefnir við þessi bara ekkert góð leikur, sko, heilt yfir, en hérna, það skiptir ekki máli hvort að ég góð leik, það snýst hérna, liðsframstöðuna, hún var ekki góð í dag og við þurfum að, hérna, kíkja verulega á hérna leik. Eins lélir þú voru þessi í fyrráleik, þá voru það góðir í setni og rauninni komu ykkur í kjörstöðu hérna alveg á lokastöðun þó að leikurinn hafi farið upp í vitleysu. Já, ég veit nú ekki hvað við vorum oft á tíðu manni færri í fyrráleik. Ok, það náttúrulega bara tölvöld mikið. Og það bara dýrt að bótið svona liði og hérna við þurfum að skoða þetta betur. Framhaldið þið er að fara, skilst mér að var að mæta Val í áttal úrslitum og það, þið hefðu nú kannski geta fengið, þetta er ekki óskamótir í áttalustum, það er hvað? Skiptir svo mengum máli, sko, í hérna, úrslagkeppni, þetta er bara nýtt mót og það er allt hægt þar og hérna, við þurfum heldur betur að skoða okkar leik hérna í dag og ef við ætlum að gera eitthvað í þessu. IBVF, að mörgum talið séu strangast í þessar keppni, þið eru gríðarlega vel mannaðir og eins og þið sýndu kannski getið setnaleg, þá hvað þið getið gert í þessar úrslagkeppni? Já, engin spurning. Við hérna vorum flottir í seinni og mikill karakter í þessu og vorum að spila hver fyrir annan og þá erum við bara drullu flottir. Takk fyrir.